Повертаємося у студію програми «Саба». Як і обіцяли, цей ефір має бути дуже цікавим, тому що у нас у гостях паралімпієць з гірськолижного спорту, лауреат національної премії «Гордість нації» Євгеній Кравець. Доброго ранку, пане Євгенію. Давайте спершу, ніж почати розмову, у нас є така маленька довідка, яку ми подивимося, аби зрозуміти увесь ваш список надбань, і потім будемо розмовляти. Євген Кравець – український паралімпійський спортсмен. У 25 років став першим українським гірськолижником з обмеженими можливостями. Брав участь у 10-х зимових паралімпійських іграх. У 2010 році отримав премію «Гордість країни». Здійснив підйом без протезів до базового табору Калапатар Евересту, що розташовано на висоті понад 5,5 кілометрів. У 33 роки він прийшов у басейн і за кілька місяців тренувань уже посів друге місце на чемпіонаті України і виконав норматив кандидата в майстри спорту. Євген одним із перших прийшов у госпіталь підтримати військових, що втратили кінцівки на Сході. Працює тренером в елітному фітнес-клубі. Ну, власне, от як на мене, мені здається, саме такі історії в наш час мають надихати людей, аби розуміти, що попри все можна не втрачати дух, не знаю, не занепадати духом і продовжувати свою таку боротьбу. Давайте почнемо, власне, про стан паралімпійців зараз в країні. Ви як людина, яка обізнана в цій темі, розкажіть, власне, про ситуацію, тому що є певний міф все ж таки серед українців, що, ну, так, паралімпійці – це добре, особливо, коли є ще якісь надбання, якісь заслуги, одразу там хвалять, але про повсякденне буденне їх життя, про тренування, про те, як саме держава піклується, допомагає, насправді відомо мало. Тобто, от ваші коментарі. Якщо не заперечити, я буду російською мовою. Так, звісно. На самом деле, про истинное положение вещей мне довольно сложно судить, поскольку я экс-член паралимпийской сборной, и выступая даже уже на чемпионате Украины по плаванию, я уже не являлся членом. Поэтому очень сложно сказать, как сейчас дела обстоят. Я могу сказать то, что было тогда, и, честно говоря, ну, это, наверное, одна из тех сфер в нашей стране, где все довольно неплохо. То есть наживаются или нет чиновники, опять же, тема довольно скользкая. Наверняка наживаются, как и везде. Наживаются, может быть, в такой степени, в которой всем это удобно. И ну, ни имен, ни фактов называть не могу, не буду, не имею права, не хочу. Поэтому надо, наверное, взять кого-то из членов сборной, прям сегодняшней, современной, и спросить, как дела. Те, которые зарабатывают медали спортсмены, они всегда были хорошо обеспечены. Государство всегда платило деньги. Иногда были задержки, были проблемы, разумеется, еще и когда, если помните, были сложные времена с Януковичем в конце 2010-го, по-моему, да, ну, уже точно не помню дат. И все равно тогда все спортсмены получили положенное вознаграждение. Обеспеченные рядовые члены сборной, ну, честно говоря, полагаю, не очень. То есть все стремятся побеждать так или иначе. Наверное, по этой причине, кстати, у нас одна из самых сильных сборных, как зимняя, так и летняя. Потому что очень мотивированы люди к достижению наивысших результатов. А ви зараз слідкуєте за Олімпіадою? За когось вболіваєте? Вы знаете, как-то так получилось, что нет. Ну, вектор моего интереса сейчас направлен скорее в более практичную сферу. Да? Я стараюсь как-то свои проблемы решить финансового характера и очень активно занимаюсь бизнесом, стартапом своим собственным. Поэтому ну, как-то потерял немножко фокус. Но на самом деле очень интересная тема, и всегда, когда на эти новости наталкиваюсь, обещаю себе, вот вечером приду, включу обязательно новости, посмотрю, кто там сегодня в горнолыжном спорте, потому что горнолыжный спорт один из самых интересных, всегда за ним наблюдал. Стосовно стартапів, от ви зазначили те, що ви зараз ним займаєтеся, а що це власне таке? Тому що, знову ж таки, це дуже цікава тема, в принципі, для українців, як в такій ситуації, знову ж таки, не опускати рук, а все одно намагатися щось робити попри все, попри політиків, попри ситуацію на Сході з Кримом окупованим і все таке інше, все-таки продовжувати цю боротьбу. Чим ви займаєтесь? Ну, я проповедую тот принцип, что человек должен влиять там, где он вообще способен влиять. Если я, например, никак не завязан в политике, я считаю, что ну, любопытствовать там нужно лишь в малой степени. Ну, в той, в которой тебя это не будет сильно уменьшать. Не будет у тебя отбирать, скажем так, внимания много, да, концентрации много.
Ну, вот зачем мне много времени думать о том, кто там сейчас, что крадет у кого? Ну, какая мне вообще разница, по большому счету? Как я могу на это повлиять? Никак. Поэтому, как не опускать рук? Надо сосредоточиться на том, что реально может принести вам какую-то прибыль, я не знаю, какой-то, ну, хотя бы что-нибудь. Вот, поэтому, вот у меня с моим приятелем небольшой интернет-магазин. Мы пытаемся, мы стараемся как-то это дело развивать. На это уходит очень много сил, времени и, в конце концов, энтузиазм невероятный, поскольку видны какие-то успехи. Я вообще по образованию айтишник, то есть в спорт меня занесло, можно сказать, довольно случайно, но і зараз як-то так же случайно я від цього відхожу. Як це сталося, власне? От чому ви в певний момент вирішили займатися спортом? Тому що, знову ж таки, напевно, бачення у звичайної людини, воно завжди звужується до того, що в випадку, якщо стається щось, ну, таке от надзвичайне, да, то людина починає там втрачати запал і просто сідає і сидить сиднем. Але ж ні, ви продовжуєте і займаєтесь, і, ну, функціонуєте наповну. Все люди, конечно, индивидуальные. И ну, я вижу одну из своих миссий вообще в жизни, это просто тех, у кого есть шанс и кто желает спастись, да, я называю это словом спастись, но это довольно так пафосно звучит, но тем не менее, с удовольствием возьму просто за руку и покажу ему свой путь. Я вижу в этом жизнь, я вижу в этом движение. Движение равно жизни, в моем понимании. И я останавливаюсь каждый раз, когда я останавливаюсь по жизни. Да, вот у меня, кстати, недавно такой период случился. Кстати, тот анонс, да, можно так сказать, представление, оно не совсем актуально. Я уже не тренер в элитном фитнес-центре. Я ушел с этой позиции, полностью сосредоточился сейчас на том самом стартапе, о котором выше говорил. И попал в такую некую яму, да, эмоциональную. Ну, то есть я полностью, каюсь, полностью, месяца 4 вообще ничего не делал физически. Снова восстанавливаюсь, уже несколько недель опять с радостью и с энтузиазмом начал заниматься физической активностью. И скажу, это бесценно. Ну, на контрасте я сейчас понимаю, что нельзя ни в коем случае останавливаться, надо двигаться без конца. Як ви поновилися? Тому що дуже багато хто, от потрапляючи у ту яму, він вже не може відновитися, ну, знайти, не знаю, якийсь стимул, якийсь гачечок, за який би зачепитися і продовжити цей шлях. Що вам допомогло у вашій ситуації? Ну, собственное ощущение. Ну, когда ты... Вы знаете, да, что при занятии физической активностью в вашем организме выделяется определенное количество эндорфинов, точнее, в результате занятий. И ну, это очень похоже на, я не знаю, как легкая степень алкогольного опьянения. Ну, если, например, вы зачем-то, например, можете вечером расслабиться, выпить там полстакана вина зачем-то, да? Ну, спросите себя, зачем? Ну, для того, чтобы расслабиться, получить удовольствие. Точно так же мы занимаемся спортом. Поначалу это кажется тебе сложным. Поначалу ты преодолеваешь себя. Это сопротивление тела, сопротивление психики. Это очень быстро проходит. Хочу ще поговорити про, власне, вашу про нагороду «Гордість країни» у 2010 році. Ну, для вас це що значить? Це взагалі така відзнака, вона, ну, я не знаю, що ви відчули, от коли отримали таку нагороду? Ну, во-первых, свою причастность, наверное, свою причастность к этому. То есть я не могу сказать, что это лично моя награда. Вот если бы не люди, которые мне в этом помогли, я бы никогда ее не получил. Тренер, моя тренер, я с радостью ее упоминаю везде, где могу. Натали Лопес – это человек, который меня на это сподвиг, с которым мы до сих пор дружим, с ней и с ее семьей. И опять же, что я ощутил? Что если люди объединяются, в итоге они способны достигать больших результатов, так везде. И плюс, ну, не бывает непреодолимых вершин. Бывают просто какие-то, может быть, заборы в голове, которые мы не можем перескочить. Ще такий аспект вашої біографії, те, що от ви одним з перших прийшли допомогти тим бійцям, які, власне, постраждали в зоні АТО і які мають там проблеми, знову ж таки, втратили кінцівки і так далі. Про цей момент. Ви аполітична людина, тим не менш ви пішли допомагати. Як це поєднується? Як вам вдається не скотитися, знову ж таки, в яму цієї політики, постійних роздумів і суперечок, але тим не менш лишатися продуктивним, там, допомагати людям? Ну, понимаете, когда вот ко мне пришел человек и сказал, у нас есть пострадавшие ребята, у них оторвало конечности, надо им помочь реабилитироваться. Физически, психологически как-нибудь.
Чем можем, поможем. Разумеется, я не мог отказать. Я вообще в принципе не привык отказывать людям, если они просят меня помощи, и я понимаю, что мои усилия не пропадут даром. По крайней мере, надеялся на это. К тому же подошел человек, который был мне хорошо знаком. И вы знаете, политики там вообще нет абсолютно никакой. Причем здесь политика? То есть здесь даже, ребята шли там на фронт с какими-то своими идеалами патриотическими. Здесь политика ни при чем, я повторяю еще раз. Они об этом не думают ни до, ни после. Поэтому моя святая цель просто была помочь как-то пацанам воспрять духом, найти какие-то ценности в жизни, вот как вы правильно сказали, да, как не опустить руки. І я навіть связі здесь не вижу, чесно говоря. Розумієте, справа в тому, що коли ми говоримо про політику саме в цьому контексті, мається на увазі, наприклад, ні для кого не секрет, що люди, які повертаються з АТО, бійці, особливо, які мають там поранення серйозні, тим паче там втрачені кінцівки, то вони не можуть настільки легко, безумовно, адаптуватися та жити звичайним життям. От звичайної людини, яка ніколи не була на війні, яка не бачила смерть. І, відповідно, у зв'язку з цим дуже багато розчарувань, відповідно, у владі, у тому, що відбувається, дуже багато тієї агресії і злості, коли ти бачиш ту несправедливість. Дуже загострене відчуття несправедливості у таких людей. І я в цьому контексті маю на увазі не скотитися у політику і не почати виходити на мітинги проти влади або навпаки, щось таке. Я про це маю на увазі. От саме цей аспект реабілітації, як ви допомогли, не знаю, ваші спостереження, ваші думки. Наверное, в этом аспекте я не помог никак, потому что я на самом деле весьма зол сам. Действительно, я испытываю гнев сейчас, и хоть я аполитичен, но просто оглядываясь вокруг, очень сложно оставаться в спокойном, умиротворенном состоянии буддийского монаха. Нет. Меня очень раздражает то, что происходит вокруг, и это даже с политикой, опять же, с политикой опосредованно связано. Пожалуй, это связано с культурой, что ли, какой-то глубоко засевшей советской ментальности, что-то такое. А чтобы не разочаровываться, не надо очаровываться. Изначально, может быть, этим ребятам нужен был этот урок для того, чтобы там как-то что-то понять в жизни больше, да, и если ты пойдешь протестовать, понятно, что опять же, да, эта машина тебя просто-напросто снова размелит, перемелит. Я не знаю, честно говоря, очень сложно. Это такая тема для разговора, я говорю, маргинальная. Я все одно хочу ще задати запитання. От ви, знову ж таки, маючи там досвід допомоги таким хлопцям, на вашу думку, от першочерговою проблемою, якою вони мають, і першочерговою задачою, яку потрібно вирішити, це є що? Навчити ходити на протезі, зрозуміло, що так, це безумовно важливо і це потрібно зробити, але ж, мені здається, є ще якісь аспекти. Да, в моем понимании, я не настаиваю, разобраться в ценностях по жизни. Что есть первоочередное, а что второстепенное. То есть я не хотел бы сводить к конкретике, понимаете? То есть можно сейчас, если я тут начну, не дай бог, какие-то свои взгляды на то, вообще правильное ли явление война как таковое, и что в себе несет патриотизм, не дай бог, то на меня сейчас посыпятся камни. І я би цього не хотів. Я вас зрозуміла. Я дуже вам дякую. Насправді, закінчився наш з вами ефір. Я вважаю, що такі люди, як ви, вони мають, бути прикладом і взірцем того, як потрібно себе нести, як потрібно себе поводити і абсолютно не зважаючи ні на що, йти вперед. Тому я вам зичу цього самого найкращого, успіхів, бадьорості, сили духу. Дякую вам за те, що до нас завітали. Євгеній Кравець, паралімпієць з гірськолижного спорту, з нами сьогодні був у студії. На цьому наш ефір добіг кінця. Я нагадую, що сьогодні о 3-й годині в ефірі телеканалу АТR триватимуть спеціальні ефіри, приурочені нагоді кримсько-татарської мови, Дню з рідної мови. І вестимуть їх Гульсум Халілова, Мавілі Мухтарова та Ільмаз Асан. Не пропустіть, це буде дійсно цікаво. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бускарем, Сербіс Лігієчон, Челешамус. Залишайтеся з АТR.